Инвалидностька таһаарабыт диэтилэр. Давайте готовить документы диэн. Аха. Ону уоллаана мин өһүргэнэ түстүм. Инвалид, бачча эдэр буолан бараммын инвалидностька тахсыахпын баҕарбаппын диэн. Аха. Уонна ол балыыһаттан куотан хаалбытым. КВД ол саҕана ити Богдана Чишкин ханна да баара дии. Куотан хаалбытым. И Богда ол онно билинээги диэри вообще төннөрүппүн. Но били тугум син биир тахса сылдьыбыта. Онтон кэргэним буоллаҕына тугу кытта билсиһиннэрбитэ. Ол саҕана атын баар этэ. Vision International People Group диэн баады кэлбиттэрэ. Ол ол онно ол 2000 сыллаахха 2005 сыллаахха ылбытым. Ону иһэрдибитэ. Ол кэнниттэн алта сылга умнан кэбиспитим псориаз диэн полностью. Аха, ол компания суох буолбута. Онтон алта сыл буолан баран эмиэ көрөн тахсыбыта. И каждый год уже маннык Көбөр, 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 көбөр. 2018 сылга мин ийэм ыйдьыбытыгар стресстааммын онно эмиэ барда көбөн тахсыбыта полностью. Илиибэр, атахпар, маннык папулезный псориаз диэн сөп, маннык кыра точкалар, кыра точкалар, онтон онтуйдарым били улааталлар маннык. Улаатан иһэллэр, улаатан иһэллэр, манна илиим, атаҕым бүтүннүүтэ. Онтуойдарым били манна онтон сыстыһан хаалаллар. Блинчатый псориаз диэн. Барыта маннык улахан алаадьы курдук этэ. Манаан, манаан бардылар. Улахан алаадьы курдук. Баҕар видео көрбүттүк буолбаханнара күрэйдии дьэ буолааччы. Атах, атах, атахтаах видео ол миэнэ. Онтон бу Матрена миэхэ туох туһунан кэпсээтэ, бу бальзам туһунан кэпсээтэ. Я уже скептик со стажем, индиэт курдук хааммын хайаабытым, ол иннинэ элбэх процедураны барбытым, туох да көмөлөспөтөҕө. Онтон сэнии-сэниибин ыллым. Көмөлөспөт диибин. Сразу алта ыйдаах сыл аҥаардаах көрсүбүтүм Сыл аҥаардаахха ылбытым элбэҕи уонна иһэн саҕалаатым. Онтон иһэн саҕалаатым ити 2 тыһыынча сүрбэ ыллахха маайга маайга ылбытым. Аһаа иһэн саҕалаатым икки ыйынан буолла э икки нэдиэлэнэн көбөн киирэн барда барда. Атаҕым тилэҕэ Обострение. Обострение. Не видеоҕа онтон көрдөрүм. Тилэхпэр игин барда таҕыста уонна ол псориаһы бу туох хатырык курдук этэ хатырык курдук онон хайдан хаалар иһин диэбит курдук Антон буллаҕына итини бу бальзамы иһэн саҕалаабыппар онтон барыта ириҥэ курдук буолла барыта ириҥэ буолла уонна маннык инчэҕэй инчэҕэй тилэхпэр таҕыста ону кыайан хаампат буоллум онон Надяҕа эрийэммин Матрёнаҕа эрийэммин үөхтүм Тугу биэрдин миэхэ мин аны баҕарбаппын инвалид буолаары короче хаампат буолан эрэбин диэн ону акаары ис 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 олох ис диэтэ онтон оннук истим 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 арай сырдаан киирэн барда эһэ сырдаан киирэн барда аҕыйаан киирэн барда уонна бу мантыйым ровно сэттэ ыйынан суох буолан хаалар полностью барыта төбөбүттэн атахпар диэри суох буолан хаалла бардараарда ол бу бальзам эрэ бу перфект бу балар эрэ испит кини күҥҥэ үстэ миниһэр этим сарсыарда күнүс уонна киэһэлик Дозата? Дозата Чайный, дигэрэ чайный ложка диэн этэбит таҥаара. Онон хайда үс түспүтүн да. Чайный ложка Күҥҥэ. аҥаара. Онтон өссө арба даҕаны бу мантайбын өссө кыратык ууга суруйан бараммын маны сотоһдьубут бастыр. Соп, аха. Чуть-чуть. Оны аҕыйах ый, аҕыйах күн соттуоччубут. Но онтон харыйаммын соттубат болбутум. Итого мен, получается, алта ый, э, маннык алта ыйдааҕы курс ылбытым. Онтуойум сэттэ ыйга тиэрдиллибитэ. Онтон өссө икки маннык набору ылбытым. Ити барыта икки тыһыынча сүрбэ ылга. Уонна ол кэннэ вообще иһэбиппит. Билигин ыппараспыт. Суох вообще Уже үс, э, икки сыл, э, үс сыл. Үс сыл. Уже 3 года полностью даже испэппин даҕаны. Суох. Полностью суох буолан. А так буоллаҕына бу сухой эрдэҕинэ маны кытта мен хайааччыбын бааспын туунан салициловай мааһынан соттооччубун. Таһара кыһыйар, кыһыйар, били сүннү утуйа сатаҥҥын тугун барыта туох перхоть курдук перхоть курдук буолан хаалар. Бастыынам аһаа. Онтон ол обостряйся гына сылдьар кэмигэр Совоктанаргын кэпсээрий. Совоктанаргын. Маннык, короче, ол сэрээҕин буллаҕына, били хатырык курдук хап-халыҥ буолбут этэ. Ону маннык оҕустахпына или не чувствовала. То есть бэйэм эппин чувствуйдаабаппын, потому что хатах хатырык. Тарбаатахпына Караа курдук. Ага. Ону маннык стойкая привычка буолан хаалбыта. Дьоҥҥо кэлэн бараммыттар. Бу тарбыаларабын. Ону барда хатырык курдук түһэр түһэр түһэр. Ону собуогуна тоҕон тоҕон баран баран Ону собуйааччыҕайын Оннук онтон буллаҕына өссө бүөргүнэн куһаҕаҥҥын диэбиттэр миэхэ эмиэ үс сыллааҕыта. Үс сыллааҕыта, түөрт сыллааҕыта бу бүөрүм иһэн хаалбыт диэн буолбута. Опущение правой почки олох аллара сылдьар. Онтон мин бу ыйаннара өттүгэр диализный центрга бараһаттым көрдөрүнэ. Вообще, оказывается, умнан кэспитэйппин ити туһунан. Ага, диализныйга акция буолбута бесплатно диэн. Обследование. Обследование, ага. Он, естественно, мне надо бесплатно. Баран көрдөрүммүтүм. Вообще туох диир. Никаких проблем, вместе тут. То есть мен туох да эми испэккэбин, получается. Вообще умная ситейбин. Псориаз эмтэнээри, Ага, псориаз эмтэнээри, бүөргүн эбиэн. Бүөргүн эми эмтэнкэ. Сөп. Уонна буоллаҕына туох уу иһэбин постоянно. Это у меня стойкая привычка. Эбээм үөрэппитэ, кыра эрдэхпиттэн. Уу, уу, наар сылаас уу эрэ иһэбин. Чай испэппин, үүт испэппин, сок чэйи онно-манна бардахпытына иһэбит. А так наар уу, уу, уу. Почему я это говорю? Потому что маны иһэргитигэр сылаас уу обязательно. Үчүгэйдик үлэлиир. Үчүгэйдик үлэлиир. Үчүгэйдик үлэлиир. Уонна Уонна били хамсанаҕын, оччоҕуна туохха үчүгэйдик иҥэр. Вот ол иһин билигин Мотяҕа махтанабын аҕай. Үөҕүллэ үөҕүллэ. Иһэрдииригэр. Буоллаҕына сайын холобура мин вообще наар тугу эрэ кэтээччибин. Уһун юбка, ыстаан эрэ. Мантайым көстүбэт, барыта барыта маннык. Анаан, манаан, туох курдук. Наар осуннук комок курдук аттахха хачарына кыбыстабын. Оны ламы маннык ким да көрбүтүгэр быраан кэбиһэбин диэн. Билим үчүгэй. Вообще тахса илик. Үс сыл буолла дии. Иэхин надо имбирь. Поддерживающий. Тоҕо эмэ просто хатнайдахтычы? Димаҕын да. Эй. Билэҕин да. А? Да?